สูตรปาฏิโมกข์ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho. Ajjuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Parisuddhāya sammanto, ārocetha pātimokkhaṃ uddisessāmi. Taṃ sabbeva santā sādhu sanumodanā sakarissa, vāsavassāya āpattiyo savikalāya santiyā āpattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ. Tuṇhībhāvo kho panāyasmaṃ bhante parisuddhāyeveti sameyyatha. Atha kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇo evameva rūpapariyāyavāditaṃ samettaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvadeva esavena samaṇo santiṃ āpattiṃ anavikalāya samussāvādassa samussāvādo kho pana paṭisammānantarikayo dhammo vutto bhagavatā. Tasmā saraṇo pana panāpajjitabbe santi āpatti avikkatā phāsu hoti. Dutiyampi āyasmanto tatthāyasmato pucchāmi, kaccittha purisā bhikkhave? Dutiyampi purisā. Tatiyampi pucchāmi, kaccittha purisāti? Tatthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Tasso paṭhamo. Tathime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhunā sikkhāsājīvaṃ samāno paccekapuṭṭhaparikkāraṃ anavikkatā tumhānaṃ dhammapadesanaṃ karoti, tassa saṅghassa pārājiko desaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ, yathārūpe adinnādāne rājāno corakkhettahaṇe punabbhavasmiṃ coresi pārajiko munosi thenosī, tathārūpe adinnaṃ adinnādānayapi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ vā satthahārakaṃ vā sāvā pariseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā savāya asamatthā, evaṃ kho purisā kiṃ tumhānaṃ pāpaketaṃ matante jīvitesu iti cittassaṃ pariññeyya, maraṇavaṇṇaṃ saṃvassapatti, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānantarāyamajjhānaṃ uddapāyāya ārammaṇaṃ samussāvādeyya, iti jānāmi, pacchāto aparisāmāya samaṇena samaṇāpanno vijjāpiko, evaṃ vadeyya, ajānamevaṃ āvuso avacaṃ paccekapuṭṭhassa samussāvādeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā, yaso bhikkhu āyasmanto uppajjitvā bhikkhusaṅghaṃ parivutthato pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmanto pucchāmi, kaccittha? Dutiyampi pucchāmi, tatiyampi pucchāmi, kaccittha purisā? Tatthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Niṭṭhitā pārājikutto dutiyo. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā, suttāntarassa saṅghāṭhissa dhammā dve aniyatā dhammā tisaññāya paṭiṭṭhānino dhammā cattāro paṭisaññāya pañcasattisikhīyā dhammā cattāro sattādhikārasamatthā dhammā. Ettakaṃ bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ uddesaṃ āgacchanti. Tatthāya sabbeva sāmaggī vayamuddesaṃ sikkhitabbanti. Bhikkhupātimokkhaṃ saṅkhittaṃ niṭṭhitaṃ. Sikkhāpadāni 30, 28 atikuttama. Paññattaṃ phuṭṭhassa etena pātimokkhanti. Ucchālena vā koṭisahassāni sītisattakoṭiyo. Paññattaṃ sattasahassāni tisahassāni. Etasaṃvāriya samudde pakāsitā paññāmukkhitā siddhā vinayasaṃvare appamādo satimāto suvisaroti bhikkhavo susamāraṃ saṅkappo susamāraṃ. Imasmiṃ dhamme pamādo vihessati payāsati saṅkhāraṃ dukkhasaṅ karissatīti. Sabbappāpasākaraṇaṃ kusalo sabbapasamāyo upaṭāhitaṃ buddhajānaṃ labhanti paramatthabodhi. Nibbānaṃ paramaṃ na hi bhāsito pariyopasamo hoti paraṃ vidhāya anupavato anupāko paṭhamassaṃ samo paññato bhaddapaññañca jhānasānaṃ adhicitta loko hitaṃ buddhāna sāsanaṃ.